Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain ini ayah mama? Biasa, kita mulai nongkrong aja ini. Enak ini tempat nongkrongnya, adem pisan. Iya, alhamdulillah dah di sini mah adem. Iya, mantep. Ya, lu lagi dari mana? Kita habis muter-muter nyari kambing. Oh, kalau misalnya kambing mah banyak sama gua. Bener nih. Ah, murah. Oh iya, kagak, ini kan saya gini nih. Saya ditugasin sama mertua nih, jadi anuan panitia kurban Lebaran aja besok. Oh ya udah, gampang sama kita mah. Bener murah nih. Ah, ya kalau begitu, kalau ini gua cari sekarang dah nih kambingnya. Langsung nih nyari. Langsung. Mantep ini. Ya, kita kan sama temen mah harus begitu. Iya, Ya oke. udah, kita misi dulu nih. Iya dah. Ya. Kabarin ya. Iya, oke, siap. Ntar kalau udah ada kita WA ente. Oke siap, makasih ya. Iya. Dikasih usaha ini. Kambing domba ada, kambing Jawa ada, sampai belah sono. Pokoknya berkah tahun ini mana? Ah, kita kasih makan udah. Wah, ini kambing banyak banget nih. Boleh nih buat gua jual. No, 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 no. Berkah pokoknya tahun ini mana? Bang kasih makan dulu. Lah. Kambing gua kurang satu ini. Kambing gua kurang satu ini. Wah, ada yang maling nih jangan-jangan nih. Wah, gua kudu lapor arsip ini mah nih. Ah, gua lapor arsip dulu ah. Ronda siang, ronda siang. Ini nih bocahnya nih. Lah, gua mau ngadu sama lo. Aduh, apaan Pak Ji? Kambing gua hilang satu. Emang banyak banget pada kehilangan, saya juga puyeng, kan saya jaga sendiri. Pak, gimana sih lo, kan gua bayar mulu tiap bulan. Ya udah, ntar gini aja. Besok siang kita intai nih, malingnya siang soalnya. Oh, begitu? Oh iya, gue curiga sama satu orang nih. Udah tangkep dah. Iya, kita tangkap, ntar kita bawa, kita ceburin dia ke empang hono bawah, oke? Lo ketangkep, kasih unjuk gua. Ya. Ya. Tenang. Awas lo, gua balik lu. Oke. Ronda siang. Redongin mobil dulu biar kagak kehujanan, kedinginan, gua kesianan. Assalamualaikum. Salam. Ini kayak kambing ya yang kemarin nih saya janjiin. Oh, ini kambingnya. Ah. Oh, Nah, iya. sekarang duitnya mana nih? Duitnya saya kagak bokeh, sebentar saya transfer dah. Oke dah. Ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Makasih ya. Ya. Mantep nih kambing nih. Mantep kambingnya. Lumayan ini, gede juga. Assalamualaikum. Salam. Lah, apa ini, Dik? Biasa ini saya habis baru beli kambing. Kambing. Lah. Kayak gua kenal nih kambing. Kambing gue ini. Kambing Pak Haji. Kambing gue yang satu. Lah, nggak tahu, saya ini beli sama ayah mama. Ah, bener-bener ini kambing gue ini, mari ah. Gua bawa. Lah, urusan saya gimana ini? Kalau urusan gua sama mama, sono. Lah, bikin puyeng bae ini urusan jadinya. Kagak jelas pisan. Ah. Ada sampir nih. Ah, gua jual lagi ah. Emang lu yang nyolong kambingnya Haji Bojo dulu kan, sekarang sampai lagi orang mau jual. Ayo buruan lo. Biasa banget lo. Kambing mau ketemu atu. Cuman malingnya ini siapa ini? Brengsek banget ah. Ye, ini dia nih malingnya nih. Brengsek. Wah, ini ternyata lo. Malingnya. Dia nih mau nyolong sapi lagi aja nih jadi orang nih. Agak juga nih. Oke, ini dia emang. Brengsek banget. Kira siapa ini? Seksa dulu nih. Ceburin. Seksa dulu. Ya udah, seksa aja dulu dah. Mau diapain lo? Seksanya. Pegangin gini gitu. Oke lo. Udah ceburin. Udah, udah. Ceburin seksa dulu. Bangor banget lo. Kagak lo kapok-kapok dah lo. Ya biar kita kanyutin bae, Bo. Buang ke Jakarta. Satu, dua, tiga. Kalau nyampe Jakarta lo. Cet. Anak orang mati ntar gimana lo? Biarin Pak J, biar dia kapok nggak nyolong-nyolong lagi. Capek saya kan ngeronda tiap malam. Mulu. Dia juga lagi orangnya. Kalau mati gimana? Ah, gua mau tanggung jawab ah. Paling nyangkut di Jakarta sono. Gue balik aja, gue. Udah, yuk. Biarin aja.